Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Lukmana Nur Hakim, nomor induk mahasiswa 101.00188. Di sini saya akan menunjukkan resuman saya dari materi-materi fikih. Dan selanjutnya nanti saya akan menjelaskan sedikit materi mengenai mazhab Syafi'i dan Hanbali sebagai tugas akhir dari studi fikih. Materi pertama, syariah, fikih, dan hukum Islam. Dan yang kedua, fikih ibadah. Yang ketiga, fikih muamalah. Yang keempat, fikih siyasah. Yang kelima, fikih munakahat. Yang keenam, fikih jinayah. Yang ketujuh, mazhab-mazhab fikih. Yang kedelapan, mazhab Hanafi dan Maliki. Yang kesembilan, mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali. Dan yang terakhir yaitu mazhab-mazhab lainnya. Mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i didirikan oleh Abu Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Beliau wafat pada 767 Masehi. Selama hidup, beliau pernah tinggal di Baghdad, Madinah, dan terakhir di Mesir. Corak pemikiran beliau adalah konvergensi atau pertemuan antara rasionalis dan tradisionalis. Selain berdasarkan pada Al-Quran, Sunnah, dan Ijma', Imam Syafi'i juga berpegang pada qiyas. Beliau disebut juga sebagai orang pertama yang membukukan ilmu usul fikih. Karyanya yang terkenal adalah Al-Um dan Ar-Risalah. Pemikiran yang cenderung moderat diperlihatkan dalam Qaul Qadim atau pendapat yang baru dan Qaul Jadid atau pendapat yang lama. Untuk penyebarannya, mazhab Syafi'i diikuti oleh 495 juta jiwa. Negara-negara dengan mayoritas pengikut mazhab ini adalah negara Indonesia, Ethiopia, Malaysia, Yaman, Mesir, dan Somalia. Murid atau pengikutnya yang terkenal adalah Imam Ahmad Al-Ghazali, Ibnu Katsir, Ibnu Majah, An-Nawawi, Ibnu Hajar, Al-Asqalani, Abu Hasan Al-Asy'ari, dan Syahid Nursi. Dan yang selanjutnya, mazhab Hanbali. Mazhab Hanbali ini atau Hanabilah didirikan oleh Ahmad bin Muhammad bin Hambal atau dikenal dengan nama Imam Hambali. Beliau wafat pada 855 Masehi. Pada masa mudanya, beliau berguru kepada Abu Yusuf dan Imam Syafi'i. Corak pemikiran beliau tradisionalis. Selain berdasarkan pada Al-Quran, Sunnah, dan Ijtihad, beliau juga menggunakan hadis
hadis mursal, dan qiyas jika terpaksa. Selain sebagai seorang ahli hukum, beliau juga seorang ahli hadis. Karyanya yang terkenal adalah Musnad Ahmad, kumpulan hadis-hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Mazhab Hambali merupakan mazhab fikih dengan pengikut terkonsentrasi di wilayah Teluk Persia dengan jumlah pengikut sebanyak 41 juta jiwa. Negara-negara dengan pengikut terbanyak mazhab ini adalah negara Arab Saudi, Uni Emirat Arab, dan negara Qatar. Murid atau pengikutnya yang terkenal adalah Imam Bukhari, Abdul Qadir Al-Jailani, Ibnu Khudamah, Ibnu Taimiyah, Ibnu Hayyin Al-Jauziyah, Al-Zahabi, dan Muhammad bin Abdul Wahab. Itulah sedikit yang dapat saya sampaikan. Apabila terdapat kesalahan, mohon dimaafkan. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.